Khitui movie shootna pai lellel ahi a. Nungakte, tangvalte kihelna ding shooting pai lellel. Hiai movie ahihleh MS Media te hon kithuahpihna toh shooting pai lellel ahi a. Tuin a nungak a tangval te kihel dia kuan kherek lai lim kila ahi. Nuam mahmah mai, hiai nitak night scene ahi a. Nungak leh tangval kihelna, inn a kikha dia a paina uh ahi. Hiai mun ahihleh tangvalte inn ding ahi a, director, sound lam hon makaihtu pa hi, hiai leh sound lam muang mah. Sound lam hon kithuahpih ahi a. Banah, lighting te, huai a VH Classic pa ahi ang dak kiukau. Nop mahmah ding a kintak ahi a. Ngaklah huai mahmah, ka bawlte ban leh ngaklah mahmah ahi uh ahi. VH Classic pa ang dak kiukau nawn hi. Amah kha ka MLA pu ahi. A nungak leh tangval kigu tung, an huan inn a kimelhna uh kha kisut dik cheuh chih dan ahi hiai mun a. Kizap heuhheuh a lim a, light khong nasa mahmah mai. A nulukpih mahmah ua. Camera lam ten nuam mahmah a looks a et bang leng nuam mahmah ding a ging kigingta hi phot dan ahi. Hahpan mahmah cameraman te leng. Hahpan mahmah mai, hahpan mahmah mai. A gil puak keng kang e. A gil, MLA pu a gil, MLA pu na gil i phak. Tua kha outdoor scene. Puan sawmna. Puan sawmna kha kisut dek nawn chih dan ahi. MLA puan gari hot ahi. Puan sawp hite, a nu leh pate puan sawp te kha hi a. Hiai tegel a hong let zoh chiang in ahi. Tulai a dia actor, actress minthang mahmah, Zokim bang leng pang kha ding ahi chih hi. Na thei leng entuten. Hiaite ta pen kha, Zokim hong hi ding ahi. Puanphona kimelh cheuhna chih dan ahi. Na ngak ding a, hiai dan a vlog. Hiai ki tou zel ding ka la lak a. A kimelh kiukau e. Nitak scene ahi ta, ya, ya. A day three, a day three na ahi a. A ni thum ni ahi a, hiai mun ahi. Nupate kinakna hong kipan pan ta ding chih dan ahi a, ta ding uh ahi a. Hiaite kha innkuan hong hi ding uh ahi. Khat kha Zabi, khat kha Sonlian, khat kha a nau pen kha a fia hi, bazar a kinakna ahi hiai mun hi. Nu tate'n meh a sawn uh ahi, a pa'n ahi va mu in. Pasal khat in a van. Loi a bang nu ta wa. Nang bang zuak maw, ki zuak. Tuni a ding a hiai zah. Hiai teng en phot di. Entute bye bye.